Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Nimade Dinda Dwi Maharani, NPM 132. Di sini saya dari kelompok 2 ingin bertanya kepada kelompok 11. Pertanyaan saya adalah, apa tantangan terbesar dalam penerapan strategi event dan penggunaan TikTok sebagai media branding di Discovery Mall? Terima kasih. Om Santi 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 Om. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Doagung Prabu Prawisara Narayanan, NPM 174. Di sini saya akan menjawab pertanyaan dari Nimade Ninda Dwi Maharani, NPM 132. Pertanyaannya, apa tantangan terbesar dalam menerapkan strategi event dan penggunaan TikTok sebagai media branding di Discovery Mall? Jawabannya yaitu, tantangan terbesar dalam menerapkan strategi event dan penggunaan TikTok sebagai media branding di Discovery Mall adalah memastikan relevansi dan daya tarik kedua strategi tersebut bagi target audiens. Dalam penyelenggaraan event diperlukan perencanaan yang matang, kreativitas, serta alokasi sumber daya yang memadai agar acara dapat menarik minat pengunjung dan meningkatkan citra mall. Sementara itu, penggunaan TikTok menghadapi tantangan berupa persaingan konten yang ketat, tren yang cepat berubah, dan serta tuntutan untuk menghasilkan konten yang kreatif dan autentik secara konsisten. Mengukur dapat langsung dari event dan aktivitas di TikTok terhadap peningkatan kunjungan fisik ke mall juga menjadi tantangan, sehingga diperlukan evaluasi yang tepat untuk menghubungkan upaya branding dengan hasil yang nyata. Sekian, terima kasih. Om Santi Santi. Perkenalkan, nama saya Ana Agung Istri Dia Maeswari dengan NPM 123. Di sini saya ingin bertanya, bagaimana sinergi antara event dan TikTok dapat memperkuat branding Discovery Mall? Terima kasih. Baik, perkenalkan, nama saya Ibu Tutuku Dharma Yoga dengan NPM 173. Saya akan menjawab pertanyaan dari Anak Agung Istri Diah Maeswari dengan NPM 123. Pertanyaannya, bagaimana sinergi antara event dan TikTok dapat memperkuat branding Discovery Mall? Jawabannya, sinergi antara event dan TikTok memberikan efek ganda pada strategi branding. Event menciptakan pengalaman langsung bagi pengunjung, sementara TikTok mendistribusikan pengalaman tersebut secara digital ke audiens yang lebih luas. Konten event yang diunggah di TikTok dapat memperluas jangkauan promosi, meningkatkan keterlibatan audiens, dan memperkuat citra merek Discovery Mall di pasar digital. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Imade Raina Ari Santana dengan NPM 161. Di sini saya izin bertanya dengan pertanyaan, apa saja faktor yang membuat pertunjukan di Discovery Mall dapat meningkatkan branding suatu produk? Sekian pertanyaan dari saya, terima kasih. Om Swastiastu, perkenalkan, nama saya Iko Magusiliawan, NPM 175 dari kelompok 11. Ingin menjawab pertanyaan dari Raina, NPM 161 dari kelompok 2 dengan pertanyaan, apa saja faktor yang membuat pertunjukan di Discovery Mall dapat meningkatkan branding suatu produk? Pertunjukan di Discovery Mall dapat meningkatkan branding suatu produk melalui beberapa faktor. Yang pertama, kehadiran cara menarik dapat menarik perhatian pengunjung, menciptakan pengalaman positif yang terkait dengan merek. Kedua, kolaborasi dengan influencer dan penyelenggaraan event meningkatkan visibilitas produk, memperluas jangkauan audiens. Yang ketiga, penggunaan media sosial untuk mempromosikan acara dan merek baru memperkuat brand awareness, terutama di kalangan generasi muda yang aktif di platform tersebut. Dengan strategi ini, produk dapat lebih mudah diingat dan dikenali oleh konsumen. Sekian dari saya. Om Santi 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 Om. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Ida Yudevi Wijayanti dengan NPM 170. Di sini saya mau bertanya, bagaimana event dapat berkontribusi dalam membangun citra merek di Discovery Mall? Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Butuh Aditya Rentiasa, NPM 133. Di sini saya akan menjawab pertanyaan dari Ida Yudevi NPM 170. Bagaimana event dapat berkontribusi dalam membangun citra merek di Discovery Mall? Jawaban saya, event memberikan pengalaman langsung yang unik kepada pengunjung, memungkinkan merek
berinteraksi secara personal dengan audiens. Kegiatan ini menciptakan kesan positif, memperkuat loyalitas pelanggan dan menarik pengunjung baru. Event yang menarik di Discovery Mall juga meningkatkan kunjungan ke pusat perbelanjaan, memperkuat branding mall sebagai tempat yang dinamis dengan relevan bagi komunitas. Terima kasih. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Ibu Yudi Suryawan, NPM 181. Di sini saya mau bertanya, coba jelaskan bagaimana pertunjukan yang diadakan di Discovery Mall dapat mempengaruhi citra merek atau branding suatu produk, dan bagaimana TikTok dapat berperan dalam memperkuat pengaruh tersebut. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Eko Magus Yuliawan, NPM 175 dari kelompok 11. Ingin menjawab pertanyaan dari Yudi, NPM 181 dari kelompok 2. Dengan pertanyaan, jelaskan bagaimana pertunjukan yang diadakan di Discovery Mall dapat mempengaruhi citra merek, branding suatu produk, dan bagaimana TikTok dapat berperan dalam memperkuat pengaruh tersebut. Pertunjukan yang diadakan di Discovery Mall dapat meningkatkan citra merek suatu produk dengan menciptakan pengalaman langsung yang mengesankan bagi pengunjung, sehingga membangun keterikatan emosional antara konsumen dan merek. Selain itu, TikTok berperan penting dalam memperkuat pengaruh ini dengan menyediakan platform untuk berbagi konten menarik dari acara tersebut, menjangkau audiens yang lebih luas, dan meningkatkan brand awareness melalui video viral yang dapat menarik perhatian generasi muda. Kombinasi keduanya dapat meningkatkan daya tarik dan kepercayaan konsumen terhadap merek. Om Santi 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 Om.